ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Mari Tuyang, itay pay a nakatugawka dita sango ti tersinak. Diay la kalsada ti turong dagiti matam, a kasla adda padpadaanam. Ur-urayek no sumangpet ni Badongko, Mare. Ay, wen nga agpayso ania, Mare. Apay a di pay la sumangpet ni Badongmo? Nabayag iti napananna a nagtrabahuan. Insukatnakansa metten. Ha? Ay, saan a, Mare. Dika agsao iti kasta. Agurayka. Aw-awagannaka kadi met laeng iti cellphone? Ay, saan ngarud, Mare. Ken diak makontak ti cellphone-na. O, makitam, ay, insukatnaka. Ay, saan a, Mare. Dika agsao iti kasta. Patpatulodannaka kadi ni Badongmo iti kuarta? Saan, Mare. O, makitam. Ay, insukatnakan, Mare. Ay, saan a, Mare. Dika agsao iti kasta. Amangan no insukatnakan iti ub-ubing, Mare. Ay, Badongko, aya. Agawidka kadin, a. Ay, kailiwka unayen. Ay, Badongko! Naa. Kapitan, tulongannak man. Kayatko a makontak ni Badongko. Ket awagem, a. Saanko a makontak ti cellphone-na. Apay, mano a bulan ti kaawanna? Maysa a bulan, Kapitan. Kunana a mapan agtrabaho idiay Pangasinan. Ngem agingga ita, di metten sumangpet. Ay, amangan no sumangpeten daydiay, Mare. Urayem laeng. Kailiwko ngaminen, Kapitan. Uy! Kasla ipatayko no diak makita ni Badongko. Sika ketdi met. Urayem laengen nga agawid. Amangan ketdi pay no addan iti dalanna. Ay, Kapitan, kayatko a kuyogendak koma, ta mapanko ipa-public service iti radio, bareng agdengdengngeg, wenno saan idiay TV. Ay, kua, ay, urayem kadi laeng. Ay, sumangpeten daydiay. Ngem, Kapitan. Kitaem ni Badong. Maysa bulanna met a saan a nagaw-awid. Gapu ta napan idiay Baguio City. Dinakto pay inaw-awagan iti cellphone. Ngem saanak met nga agdanag. Naragsakakto pay. Ha? Diak pay makontak ti cellphone-na. Ngem awan ti pagdanagak. Isu a nakaragragsakak. Ngem, Kapitan. Ay na, awan ti nasayaat a mapasamak kenka no kastaka. Basta urayem latta kadin ni Pare Badong. Badong, agawidkan a. Apay a linipatnak metten? Agawidkan a. Nay, Nana Tuyang! Apay nga addakayo ditoy igid ti kalsada a nakatugaw ket rabiin? Saan a bale, ta adda met street light, Kuarog. Apay nga agtugtugawkayo ditoy igid ti kalsada? Ur-urayek ni Badongko. Bareng addan no madamdama. Ay, agawidkayon. Urayenyo laengen idiay balayyo. Amangan no adda lumabas a nabartek ditoy, ket pagbabartekannaka. Urayek ditoy, Kuarog. Rabiin, Nana. Agawidkayon. Nay, sika met, Mari Tuyang. Mangrikepak koman ta rabiin. Mari Kuanang, pautangannak man iti biskuit. Uray maysa laeng ta mabisinak. Ania? Alan a, Mare, mabisinak ngaminen. Apay ngamin a dika agawid nga agluto iti kanem? Awan ngaruden bagasko, Mare. Awan pay masida idiay balay. Ta nay, saan metten nga agaw-awid ni Badongko, ken dinak pay ipaw-itan iti igatangko iti kanem. Ket ania ngarud ti aramidem no awan manamnamam ken ni Badongmo? Ay, diak ngamin makatrabaho, Mare, ta pampanunotek ni Badongko. Ket kasanoka ngarud a mangan no kasta? Asino ngarud ita ti mangpakan kenka? Dakami a kakaarrubam, ay agbainka met a. Imbag koma no masakitka ta isu, ngem saan met ngarud. Ay, ikua, Mare. Ultimo biskuit a maysa laeng ket utangem pay. Ha? O, kasano no saanka a pautangan? Maysa laeng, Mare. Pautangannakon, a. Ay, Mare Tuyang. Ngem ala, sige, pautanganka man laengen. Mabisinak ngamin iti innapoy, Mare. Ala, mabiit laeng ta innak mangala iti innapoy ken sidaen ta manganka. Ay, agyamanak, Mare. Kaasianka ita gapu ta mabisinka. Ngem umuna ken maudi daytan a panangpakanko kenka iti libre. Mare. He, kailimo laeng ni Badongmo, ngem kasla ipataymo metten? Alan a, Mare, inkan mangala iti innapoy ken sidaen, ta talaga a mabisinakon. Naimbag nga agsapam, Kuarog. Aw, apay nga addakayo, Nana Tuyang? Ania ti ibagayo? Umayak man makikape, Kuarog. Ha? Ta ultimo kape ket awanen idiay balay. Awan aminen. Ania? Nayunamon iti tinapay no adda, ta mabisinakon. Naa. Alan a, Kuarog, kaasiannak, ta awan igatangko iti kanek. Kaano ngamin a sumangpet ni Tata Badong aya? Diak ngarud ammo. Diak payen makatrabaho gapu iti panangpampanunotko kenkuana. Ala, mabiit laeng ta innak mangala iti kape ken tinapay. Ay, agyamanak, Kuarog. Ay, agyamanak. Ay, Badongko, aya. Kaano ngamin a sumangpetka tapno saanakon nga agbisin? Ay na, nabsogak, Kuarog. Agyamanak, a. Ay, grabe. Inibusmo ti maysa supot a loaf bread. Agasem ngay dayta a kinnanmo? Mabisinak ngamin. Agasem ngay ti tallo a tasa a kinapem? Sapay nagadu ti gatasna. Mangiraritka met. Mabisinak ngamin. Agraman ti nangina a palaman, inibusmo. Ay na, nabsogak, Kuarog. Ha? Ay, maudin dayta a panangpakapek kenka. Mangiraritka. Ay na, Mare Tuyang, madi ti kasta a langam ditoy sango ti tersinak. Ipaayna ti malas. No apay nga addaka manen dita nga agledleday? Mare. Nakatapayaka ditoy istorko. Sa ket makasangsangitka. Ay, madi ti kasta. Kua, Mare. Diak kayat a ditoy ti pagistambayam no kasta ti langam. Malas. Kasla agminminataykan no kasta ti langam. Kua ngamin, Mare. Ay, pumanawka ditoy no kasta ti langam. Ay, diak kayat ti kasta, Mare. Kasano met ngamin, Mare? Ket dinak pay paw-itan ni Badongko iti igatangko iti kanek. Agbisinakon, Mare. Ket ania ngarud ti ar-aramidem? Di inka mangged. Awan kadi panunotmo? Ania ti maganabmo no dayta la agtugtugaw nga aglulua ti ar-aramidem? Ay, kua, Mare. Mala, mapanka ketdi dita ayan ni Violet ta agtrabahoka. Tapno dika agbisin. Ay na, Nana Tuyang. Tulongannak pay laeng nga agkupin, wen? Madamdamanto nga aglabata. Wen, Violet. Ay, agurayka, Nana. Masakitka kadi? Ay, agawidka laengen. Saan, Violet. Ay, kailiwko ngamin ni Badongko. Ha? Agasem ta maysa bulan a saan a nagaw-awid. Ay, no kasta, agtrabahoka, a. Saan a kasta nga agsangsangitka, agsansanuongka. Ay, awan nasayaat a pagbanagam no kasta, Nana. Violet. Agtrabahoka ketdi, tapno adda igatangmo iti kanem. Aw, adda ita, Violet. Nakupinkon dagiti inakasta. Ay, nasayaat a, Nana. Nay, saanka metten a naliday? Apay ngay? Ket kunam met a diakon aglidliday ta sumangpet met laeng ni Badongko. Isu a naamirisko a pudno ti kunam. Wen a, nasayaat met, Nana. Ken laglagipek dagiti nararagsak nga aldawmi ken ni Badongko. Daytay naka-holding hands kami nga agpaspasiar idiay parke. Ah? Ti pannanganmi idiay restaurant, ket subsubuannak pay. Mayat a, nana. Mayat dayta, tapno saankan nga agliday. Isu a, sige, nana. Lagipem pay dagiti dadduma a nararagsak nga aldawyo. Hey, wen, Violet. Ken, umayka latta ditoy laundry shop ko a, ta tulongannak. Tapno agsueldoka. Tapno adda igatangmo iti kanam. Wen, Violet, kasta nga agpayso ti aramidek. Kasta ti mayat, Mare. Manggedka, tapno adda igatangmo iti kanem. Ken dikan aglidliday, ta sumangpetto met laeng ni Badongmo. Wen, Mare, kas ita, adda sueldok. Isu a gumatangak iti bagas ken sidaek. Agramanka pay ken tinapay. Wen a. Mabiit laeng ta yalaanka. Ay na, ay. Maymayat gayam ti kasta. Ti iliwliwagko laengen ti iliwko ken ni Badongko, ngem ti aglidlidayak nga agur-uray latta kenkuana. Ket wen met. Mare, natural ti agliday. Ngem dina met kayat a sawen a nakatugawka lattan iti agmalmalem a mangur-uray kenkuana nga uray dika payen mangan. Wen ngarud, Mare. Sa ket dika pay mangged. Kasano ngarud nga adda igatangmo iti kanem no kasta? Isu nga ita, agtrabtrabahoakon idiay laundry shop ni Violet. Nasayaat la unay, Mare. Kasta ti kayatko. Ta no addaka la dita sango ti tersinak nga aglidliday, nga agtugtugaw iti agmalmalem, ay ket talaga nga awan nasayaat a pagbanagam. Nay, Kapitan, papanam ngay? Innak man sabten ni Banang idiay ili. No kasta, sumangpeten ni Mari Banang? Oo, isu nga innak sabten. Imbag man ta simmangpeten, ngem ni Badongko ket awan pay laeng. Ket sumangpetto latta. Kaano ngata, Kapitan? Na. Dinak met ngamin kayat a tulongan ta mapanko koma ipa-public service. No kayatmo a makita ni Pari Badong, surotem iti napananna. Ngem, sadino kadin ti napananna? Idiay kano Pangasinan, Kapitan. Adda trabahoda idiay. Di inka suroten. Diak ammo no sadino idiay Pangasinan ti pangsurotak kenkuana, Kapitan. Isu nga urayek lattan, a. Oo, a. Ket nasayaat met, ta saankan nga aglidliday, Mari Tuyang. Wen, Kapitan, saanen a talaga. Nasayaat dayta. Ay, ala. Indakon, ta nay. Agurayak pay iti tricycle a pagluganak. Ay, adda gayamen ni Mari Banang. Wen ngarud, Mare, mapan sabten ni Kapitan. Ay, imbag pay ni Kapitan, ta addan ni baketna. Siak ngay, awan pay ni Badongko. Ay, nalipatannak sa meten ni Badongko. Na, dika ngamin agsao iti kasta, a. Negatibo met ngamin ti panunotmo. Kasano met ngamin ket kailiwko na talaga ni Badongko. Sika ketdi met a bakbaketan. Tunggal umadayo ni Badongmo, kasta lattan ti diarmo. O, ania ti gatangem aya ta inkan? Ta diak kayat nga adda agsangsangit a baket ditoy istorko. Malas dayta. Mare. Ay, gumatangak iti itlog a sidaek, Mare. Wen, mabiit laeng ta ikkanka, ta pumanawkan. Oh, kasanoka ngay a makatrabaho, nana? No kasta met ti diarmo, agkakapsutka met. Bay-annak laeng, Violet. Saan a bale ta agtrabtrabahoak met. Ania nga agtrabtrabaho? Nakatugawka met. Kaska la masakit. Kailiwko ngamin ni Badongko. Kunak man no nakailiwliwagka, nana. Saan pay met gayam? Diak met malapdan ti riknak. Aglidayak met. Kayatko ti agsangit. Ania? Ay, Badongko aya! Apay a linipatnak metten? Na, impigsanan ti agsangit. Ay, Nana Tuyang, agawidkan. Sayang laeng ti sueldok kenka no kasta ti panagtrabahom. Malugiak kenka, nana. Isu nga agawidka man laeng, a? Kapitan, adda kadi ni Mari Banang dita balayyo? Ay, rimmuar ni Banang itay agsapa, Mare. Ta adda kasinnarakna a gagayyemna. Adda kadi pasalubongna kaniak? Na, awan met. Ay, Kapitan. Mabalin kadi ti makipangan? Makipangan? Na. Mabisinak ngamin, Kapitan. Ay, awan ngamin ni gatangko iti kanak. Ania? Ala na, Kapitan! Pakanennak man ta mabisinak. Ala, Kagawad. Ay, mapanakon. Binayadak metten ti asukar. Awan pagasukar ni Mari Tuyang iti kape. Ni Mari Tuyang? Adda idiay balayyo? Madama ket a mangmangan a. Ay, agruam ngamin no kasta. Ha, masuronak iti kasta nga aramidna. Saan nga agtrabaho, ta mapan makipangpangan iti kakaarrubana. Inikkat kano met ngamin ni Violet idiay laundry shopna. Wen a, ta sayang laeng ti isueldo ni Violet kenkuana. Saan met ngamin nga agtrabaho a naimbag. Nakatugaw kano lattan nga agsansanuong. Aya? Ay, ala, innakon. Ta adda pay idiay balay ni Mari Tuyang. Ay, sus. Ibusenna amin a taraonyo. Isu nga inkan, Kapitan. Ay, Mare, nabsogkan. Awan met siguro makunam kaniak, ania? Wen, Kapitan. Ay, Mare. Ay, manipud ita, saankan nga agsubsubli ditoy balaymi nga umay mangan. Ha? Mahiyakan naman, a. Pinakanka. Ngem saanen a maulit daytoy. Kapitan. Ay, inkan. Ket inka mangged tapno adda igatangmo iti kanem. Pangngaasim kadi a, Misis Tan, ta alaennak a tagalabam? Ay, saanen. Diak kasapulan ti kas kenka a katulongak. Addan tagalabak. Awan ngamin panggedak, Misis Tan. Dinakon kayat nga awaten ni Violet iti laundry shopna. Sayang laeng ti itangdanko kenka. Ta dika met agtrabaho a naimbag. Rasonmo a kailiwmo ni Badongmo. Isu nga agtugtugawka lattan. Ket saan a mabalin ti kasta. Kua. Kasta ti damagko kenka. Isu a dika met kayat nga awaten. Inka agsapul iti sabali a panggedam no adda mayat kenka. Ay na, pangngaasim kadi a. Awan igatangko iti kanek. Isu nga awatennakon a. Uray no tagadalus ditoy balaymo. Ladingitek, ngem dika kayat. Lugiak no sika ti sueldoak. Agsusueldoka, ngem dika met agtrabaho iti husto. Saan a rason ti kinalidaymo. Agtrabahoka iti husto, ta masueldoanka met iti husto. Misis Tan. Sorry, ngem dika kayat nga awaten ditoy balayko. Adu dita ti adayo a nagaggaget ngem iti sika. Sorry, Tuyang. Ay na, Nana Toyang. Natural laeng ti agliday. Ngem saan a dayta ti rason a dimo sayaaten ti trabahom. Agtrabahoka iti husto tapno saanka a maikkat iti trabaho. Ngem sakbayna, kayatmi man a kablaawan ni Sir Saldi Sampaga, maysa a taxi driver. Ken kadakayo aminen, apo, a taxi driver a naayat a dumdumngeg kadagiti dramami. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken Ay, aglugadakon a kastoy. Oops! Sige, larga! Papanantayo, Kapitan? Ay, idiay ili. Nagtaerka ita, a, Kapitan? Na! Ay, idi pay laeng a nataerak, you know? Oh. Sadino idiay ili ti pangitulodak kenka, Kapitan? Idiay sentro ti ili. Kuarog, ni met Kapitan tay naglugan iti tricycle, papananna ngata? Diak ammo a, nana. Sa pay kasla nagpagguapo pay. Nabisngay ti buokna. Wen ngarud, masdaawak met. Ta sigud met a no kasta nga adda papananna, ket ti tricycle-ko ti paglugananna. Awagannak iti cellphone, ket ibagana nga itulodko iti papananna. Sadino ngata ti papanan ni Kapitan? Kasla mapan makidate iti kasdiay a langana? Wen ngarud, inatiwnak pay. Na, Dana, kitaem dayta sumungad. Kasla nakunes ti rupana. Ni Nana Tuyang met. Umay man ngatan agtugtugaw dita sango ti istorko. Ket uray saanen a mangan, basta agtugtugaw latta dita. Mare Kuanang, agtugtugawak laeng ditoy sango ti istormo, a. Sige laeng. Ania kano ti parikutna, nana? Ay, diak ammo. Baybay-ak lattan. Ta kasla agpappapansin laeng. Ala, ikkannakon iti kape ken tinapay, ta innakaw. Ay, wen, mabiit laeng. Naragsakak gapu ta nakitaka manen, Isel. Uray siak, Manong Vincent. Ang ganda-gandang pakinggan. Sipud nga maammoka idiay plasa, nagpaiduman ti riknak kenka. Na. Nagmayaten a denggen, Isi. Ay, na, nagpintaska a talaga. Nakaragragsakak gapu ta nakitaka manen, Manong Vincent. Ay, uray siak met. Naragsakak met ta nakitaka. Ay, na, nakapimpintaska. Angkel, saankayo kadi a naliday? Ta saan metten a sumangsangpet ni Auntie Banang? Ay, apay koma a nalidayak ngay? Ket addaka met a kadkaduak ditoy balay ita. Oh. Apay, saanyo a kailiw ni Auntie Banang? Mailiwak a. Ngem nasken a saanak nga agliday. Ta ammok nga agawidto met laeng. Kasla ni Nana Tuyang, nakadildiday. Gapu ta saan a simmangsangpet ni Tata Badong. Adda ita idiay igid ti kalsada a nakatugaw. Na, ay, uray rabii? Wen, Angkel. Yay. Kunak nga agawiden, ngem dina met kayat. Urayenna kano idiay ni Tata Badong. Bay-am a, ta urayenna idiay. Kasta ngarud ti likes-na, di baybay-am. Ni ngata Auntie Banang, Angkel. Apay a saan pay laeng nga agawid? Idinto ta nabayagen idiay Baguio City. Bay-am ta agindiay. Kasta ti kayatna. Di bay-am. Mayat la unay. Na, apay a kasla nakaragragsakkayo, Angkel? Ta saan nga agaw-awid ni Auntie? Ha? Ay, kua. Ay, wen a. Naragsakak. Kaykayatko nga agnaeden idiay Baguio City. Apay ngarud? Ay, nagadu a saom. Ala ketdin. Inka isagana ti ginatangmo a sidaenta. Ta mangrabiitan. Wen, Angkel. Ay, nakapelleskayo met, Angkel. Papananyo? Adda sarungkarak a gayyemko. Gayyem? Babai wenno lalaki? Ay, dika man damag a damag sika. Ay, ala ketdin. Ay, pautangannak iti kuartam. Kasapulak ti 2,000. Ha? Pangusaram nga iti 2,000? Adda ngarud pangusarak. Bayadak met la a dagus. Sige, a. Mabiit laeng ta alaek ditoy bulsak. Sige. Ay, na, imbag man ta adda met ibulbulsam a kuartam. Wen, Angkel. Naglakuak iti nateng. Diak pay ngarud nasingir ti dadduma. Aw, adtoy, Angkel. Bayadam a dagus a, ta igatangko iti abono. Wen, don't worry, kaanakan. Bayadak a dagus. Ngem papananyo aya, Angkel? Kundi bangbanglokayo pay. Adda ngarud kasinarakko a gayyemko. Sige. Ala. Innakon ta amangan no maladaw ako. Agyamanak manen, darling Vincent. Ta inlibrenak manen ditoy restaurant. Ken agyamanak iti kuarta nga intedmo. Ay, wen, darling Isi. Mayat ti inawagta. Darling. Maymayat a denggen no darling. Ay, wen, a. Ay, na, makaparagsak. Ay, wen gayam. Nakunam kaniak nga adu ti alahas ni baketmo a pasig a balitok. Ay, wen, darling. Ay, adu, a. Talaga? Mabalin kadi ti sumurot idiay balayyo? Kayatko la a makita. Ay, wen a. Basta sika, darling. Gumatangak man iti kape, Nana Kuanang. Wen. Kua, Kuarog. Nakitam kadin ni uncle-mo? Ha? Apay, Nana? Nakitak ngamin tay limmabas a tricycle itay. Ket ni met uncle-mo ti maysa a nakalugan. Adda babai iti abayna. Ania? Naglawag a nakitak. Isu nga inka man kitaen idiay balayda no kaduana daydiay a babai. Diak mairupaan no asino daydiay a babai. Babai? Ay, amangan no sangailina a kabagianmi. Inka ngarud kitaen. Ala man ngarud, ta innak man kitaen. Ay, daytoy gayam ti alahas ni baketmo. Nagpipintas a talaga, darling. Ay, wen, darling. Iduldulinna dagita. Dina kayat nga ilako. Nga uray nangina. Gapu ta pakalaglagipanna iti day ni nanangna. Kasta kadi, darling? Ay, wen, darling. Ay na, nagpipintas. Darling, mabalin kadi a dawatek laengen daytoy aritos? Ha? Nagpintas, oh. Oh, bagayko. Ad-adda a pamintasak, darling. Ay, ala. Kukuamon, darling. Saan a bale. Dinto madlaw ni Banag a naksayan ti alahasna ta nagad-adu met. Uncle Enteng! Da. Apay nakalaksindaw? Ay, sus, ay, sus. Umayak man. Ay, ni Kuarog a kaanakak. Sige, inka ilukatan. Ditoyak pay laeng siledyo. Saan a rumbeng a makitanak ti kaanakam. Uncle, apay a nakalak ti ridaw? Ket sigud met a saan a mailalak. Ha? Nakalukat pay ketdi, a? Ay, kua. Ay, diak sa met nasiputan nga inlakko. Aus! Oh, da. Addan sa met ilemlemmengyo. Awan! Ilemlemmengka diyan. Di uray agsukimatka no adda ilemlemmengka. Talaga kadi nga awan ilemlemmengyo a babai, Uncle? Adda ngarud, kaanakan. Adda? Ay, awan, awan gayam. Unay metten. Ay, rummuarkan ta ilakko man ti ridaw. Ha? Hello? Ay, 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 da. Ala! Ay, sus. Kunakon ket, Uncle. Ay, kua. Adda babai nga ilemlemmengyo. Ha? Darling, innakon a. No kasapulannak, mapanka latta iti dagusko. Saan a bale, ta ammom metten idiay. Ay, kua, darling. Apay, nagbiitka metten? Ala, inkan, darling. Da. Awagam metten iti darling. Ay, kunak a no darling ti naganna. Bye-bye! Ay, sige. Umayakto idiay dagusmo. Ala, Uncle. Ha? Adda gayam darlingmo. Shh! Tagtagari, kaanakan. Dimo ibagbaga ken ni Enteng. Ibagak! Da! Ha? Ay, nga dagiti alahas ni Banang. Ay, awanda metten ditoy box a pangik-ikkanna. Ay, apay ngay? Ay, sus. Ay, Kuarog! Ay, umayka man ditoy siled. Ay, kasano a napasamak daytoy? Apay, Uncle? Ania ti ibagayo? Kua. Buybuyak iti TV diay salas. Ayan nga dagiti alahas ni Antem. Iruanmo. Ania? Isublim. Isublim kunak, nay. Apay ngamin a simrekka ditoy siledmi ken ni Antem? Hoy, saanak a simsimrek ditoy. Ha? Ken saanak nga agtatakaw. Na. Ti ketdi kaduam a babai itay a. Amangan no isu ti nangala. Ania? Isu siguro a nagdardaras a pimmanaw, ta innalanan dagiti alahas ni Antay. Ay, sus! Ala kayo, Uncle. Ha? Dayta ket ngamin, ta adda darlingyo. Ha? Ania nga ita, namaysaannakayon. Yay. Ala, inkay suroten iti dagusna. Bareng maabutanyo pay. Agawaam ngarud. Inka paandaren tay tricycle-mo, ta surotenta. Oh, Mari Tuyang, addaka met. Umayak gumatang iti suka ken soy, ta agadoboak man iti karne ti manok. Nay, nagsayaaten no kasta. Wen, Mare, addan nastrekak a trabaho, inayabannak met laeng ni Violet idiay laundry shop-na. Naasian kenka, a. Wen a, ta uray la agparintumengak a nagpakpakaasi nga awatennak. Ket ita, nasken a sayaatemon ti agtrabaho. Wen, Mare, uray malidlidayak, agtrabahoak latta. Sayaatek latta ti trabahok tapno dinak ikkaten ni Violet. Ket wen a. Ay, wen gayam, nakitak ngay nga adda rimmuar a babai idiay balay da Kapitan. Asino ngata daydiay? Nakitam? Wen, nakitak. Babainansa ketdi daydiay. Ay, pagkunaam a babaina? Kasta ti atapko. Kimmaro manen ti kinamanagatapmo, Mare. Ibagam a babai ni Kapitan, ngem dimo met napaneknekan no pudno. Saan man, babaina daydiay. Imposible, a. Ay. Ala, yegmon tay ken suka a gatgatangek, ta innak agluton. Wen man laengen, nasaysayaat pay. Kasano dayta, Angkel? Saantan a naabutan ni darlingmo? Pimmanawen iti dagusna. Ken dimo metten makontak ti cellphone-na. Intarayannakan. Ay, ay, ay. Wen ngarud. Kasano nga itan? Sa pay innalana amin nga alahas ni Banang. Daytanto met ngamin ta nagbabaika, Angkel. Ha? Ay, dimo metten baliksan, a. O kasano? Mapanta iti pulisya? Ta ipa-blotter-ta? Ay, saanen. Nakababain. Kasano ngaruden? Makarmanto daydiay nga Isi. Ha? Isi ti naganna? Wen. Saan a bali, a. Ta naragsakka met idi nagkadkaduakayo. Mapankami laeng met mangan iti restaurant no kasta nga agkitakami. Ken agpagnapagna iti park. Awanen sabali nga inaramidmi. Uray man, babaiyo latta daydiay, Angkel. Immut-utangkayo pay iti 2,000 kaniak, ket diyo pay binaybayadan. Ta gayam, babai ti gapuna. Ala, agbayadkayo. Kua, nariribuk ti panunotko, Kuarog. Dinak man singiren ita. Ala ngaruden, agawidtayon. Ta uray maysa aldawtayo ditoy sentro, diyon makita daydiay a darlingyo. Wen, Nana Kuanang, kasta ti napasamak. Ay, pudno gayam ti atap ni Mari Tuyang. Nakitana ngamin a rimmuar diay babai dita balay da Kapitan. Agtatakaw gayam daydiay a babai. Kasano ngaruden? Wen ngarud, dakkel met a gatad a no ilako diay babai dagiti alahas ni Anti Banang, ta pudpudno dagiti a balitaok. Todas ita ni Kapitan. Unay ket ngaminen dayta, nagbakasyon la ni baketna, ngem nagsapulen iti sabali. Nangngegko ti saritaanyo itay ken ni Kuarog, Mare. Addaak laeng iti asideg. Diakon immasideg, ta amangan no masinga ti panagsaritayo. Ay. Nangngegko amin, Mare. Ket ania ita no nangngegmo? Naa. Ay, kunakto met ngamin. Naa. Makadanon daytoy ken ni Mari Banang. Ania, idanonmo? Idanonko, a. Ha? Agsagana ita ni Kapitan. Ay, dika makibibiang dita. Apay ket a saanen ngay? Agsagana ita ni Kapitan. Kuarog, ditoyak pay man la balaymo nga agyan. Immawag ngamin ni Antem. Immawag? Ket? Agawid kanon. Ha? Adda kano nangidanon kenkuana nga intaray ti chicksko dagiti alahasna. Ala, Angkel. Daytan ti dakes ita. Pumanawak sa ditoy kabildatan. Ket saanakon nga agsubsubli kailanman. Papananyo ngay? Ay, baka ammo ditan, a. Kasanon ngay ti kinakapitanyo no pumanawkayo? Ay, basta pumanawakon ditoy. Makaammo ditan. Sigurado ngamin a dusaennak ni Banang no sumangpet. Ay, Angkel, nagbasolka. Tunggal basol a maaramidam, adda katukadna. Naa. Isu a sanguem no ania ti pannusa ni Anti Banang. Kua, ania ngata ti dusak? Amangan no irunotna kenka ti balunetna. Anayko! Aklonem ti nagbasolam ken ni Antay. Ha? Umuna, nag-chickska. Yay. Maikadua, inyawidmo ti chicksmo. Ket tinakawna dagiti alahas ni Antay. Ay, ania metten? Agbababawiakon. Sanguem ti nagbasolam, Angkel, tapno marisaut. Ta no itarayam, amangan no dakdakes ti pagbanagam. Ay, Kapitan! Dayta ket ngamin, ta dika man la nagpampanunot a naimbag. Ania ngay ita? Ala, urayem ti isasangpet ni Nana Banang, Ket sungbatam ti nagbasolam. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.